Ón leabhar an Cleasaí leis an tAthair Peadar Ó Laoghaire. Is fearr Teitheadh Maith ná Drochsheasamh. Le ling na cainte sin a bheith ar siúl i dtaile cheann Mhic an Míle, tharla gur a duine uasal maith a bhí na chonaí a gcuige laghyn, agus gur raibh cruatan mór air. Briseadh cos leis 8 seachtain na 10 roimhe sin, agus bhí tepid lean ar ghochtúirí na cúige an chos a chláánú. Bhí cná ar oscail sa chos i gcaitheamh na haimseir go léir, agus bhí fuil agus smior na cose a tacht amach as an gná son, go dtí go raibh an duine uasal bocht tréachta, lagathe, imirthe, in ainneoin an dáraigh dochtúirí a bara bhíle fáil sa dúthaigh sin. Mac gochaí a bannam do duine uasal agus fille a bathé. Nuair a bhí an strachara agus Seán Mac an Míle in aice a chéile ar chnocháine hir, bhí mac gochaí sínte ar a labbe ina hiig féin i gcuige laghyn, agus é go búrtha agus go brónach, agus tinnis a ghóthain air. Fuail chuige isteach ó gánach bra óg, agus dearamh mic léin air, agus leabhar na láimhige. Go many díochait a bhic gochaí, sa an tógánach. Go many díos mar a ghuiite a ógánig, sa mac gochaí, agus cá gáis chuin. I dig cheann Mhic an Míle a chodlas ar air, san tógánach. Agus I digí ghónal I Míle seanig a chodlas a rú ar air. Ó, is maithan dá áit iad, sa mac gochaí. Ach, cá míonn tú de chónaí nuair a bhíonn tú sa bhaile a ógánig, sesin. Bíam lá Míle agus lá geann tíre, lá manin agus lá rachlin, agus lá eile ar fionn-charn sléomha fuid. Ina lach na rí a rugug mé. Is duine siúlach, suúrach, saomh-nósach mé, agus ní malam chuithe bheith puoineimsere in éon áit a bháin. Agus cadí an eilínú an charan bethe atá agat, sa mac gochaí. Ábhar dochtúra se mé, san tógánach. Bhiste leat insint dom cad is anam duit, sa mac gochaí. Ní miste go deimhin, san tógánach. Cathal ó céin is anam agus sline dom, sesin. An fada go méad ghochtúir chríochnathe a chathilí chéin, sa mac gochaí. Tuigim cad a chuige go bhfuil ar a bhic gochaí, sa cathal ó céin. Ba bhaile a éirí orm an chos son agat a laias. Ba bhac go deimhin dom a ghóilm go bhéad fá é, sa mac gochaí. Agus nar a dáileat a bhic gochaí, sa cathal. Gur neamhnár an gnóghait a éirí ormsa, agus gan amach ábhar dochtúra, rudí aanamh atá tepid lean ar a bhfuil de ghochtúirí ilte, óilgeiseocha, éasta, taithíocha sa chuige seo laghyn agat. Cá bhís domsa a chahal, sa mac gochaí. Ná gur mó an tólas atá agat sa námar atá có go léir. Dámioch an tólas a cub a chur go mbeoch mo chus laiste fadócha. Táim 8 seachtain na 10 sínta an seonis, agus ag dul an olcas atá mo chus inionad éon jabhais a bheith teacht arthaí. Tara le agus féachaí, is minic gur fearr an tuiscint a bhí na fearr óg go mbíonn éireann bhathaighne aige, ná ag sean duine ná bíonige ach inchin bhfuil. Taithí a bhíonige ar an obair. Tháinig cathal agus déich sé an chos, nuair a bhí sé tar éis sí éichant go críonn labhair sé. Déanthad sa an chos seo a laistit a bheith gochaí, sesin. Ar éon choníl a bháin. Agus cad é an choníl é, sa mac gochaí. An gorta agus an duchiil agus an drovéis atá stigad a chrí a chur as, sa cathal. Níadar an dam conas sa fuairis amach sa mac gochaí. Ach tá son onam gan áras, duchiil agus gorta agus drovéis,
Bí de stigim chrí go láidir go dtí an álam trí deocha. Nuair a bhín na trí deoch óta agam, ní bhín éon bheann agam ar éon rud, ní anan blúire dichiil orm. Thórthing a bhfuil agam de gach éine heochach. Caithear an dichiil a choras de chrí nó ní laisad sa de chus, sa cahal ó céin. Tágama sa macochaí, gealam dit go gurthad. Thairn cahal ó céin libh sa fóca, agus chuimiil sé de chná na Cleasaí, chrimig an chná láithreach, agus chnasig sí. Bhí úna agus áthas ar bhacochaí. D'éirigh sé agus shiúil sé ar fud an tí. Ó, sesin, a chahalí céin tá man a bhuíochtíad. Bíoch nach bhfuilóna a gábhar dochtúra, tá gníomh déanta gut a hep ar na dochtúraí go léir. Tá de chus leiste a bhuicochaí, sa cahal. Ach féach, má dhéann túir ís don dichiil, seochad chuat agus brise darísí, agus brise don cosenne na cheanta ort, agus ní leis for iad go deogait. Ó, ní buil do man dichiil a hiile, gealam ghit é a chahalí chéin, sa macochaí. Ach, ní mór dom túrasta léigen a thuirtitse. Tá mithas a chásan a ráhasa go dtí inis, le hocht seachtain a déag. Bheach is a god cad é an túrasta le tá tílte a go uim. Ní ghlacad sa éon túrasta luait a bhuicochaí, sa cahal, ach an dichiil a chorúit. Déanthad é sin fé mar atá gealta gom dit, sa macochaí. Ach, caithear túrasta le chalacha uim leis. Tá inína gom agus deirtar gur chalín áling í, pósaí agus túrtha spré ghuit lé. Cad é an spré a thuairtha dom lé a bhuicochaí? Sa cahal. Túrtha 300 bóghuit lé, agus 300 capal, agus 300 cuire, agus 300 muc, sa macochaí. Tágama sa cahal, pósadí, bíoch sí brán ó bíoch sí grána. Cumáin ag an chóisiir a thula bhú láithreach, agus ceapag lá an fósta. Tháinig an lá, hí na daoine muintirthe ag criniú. Tháinig an tamach chun an lánú na fósta, bhí an iníon ann. Cábhad cahal ó céin, cábhad cahal ó céin. Sa gach éine, déchad ar an nán ar chnoc a bhí ar aig an bhaile amach. Cé chiadis ach cahal ó céin agus é gimacht ina lán ri de ghriam an chnic fé mar a bheoch gaiar an bhaile le na hála.